Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Todur Zanet, tek akademimiz Gagauziyada. Zaman hayır olsun, Todur, hem dä çok saa olun, ani buldunuz vakıt, geldiniz büün, katılêrsınız Gagauziya gün-gündän programasına. Hayır olsun, saa olun, ani buyur ettiniz. Biz dä sevinmeliklän, herkerä sevinmeliklän gelerim bän buraya. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Nicä bileriz, Todur diil çoktan Regional resim galereyasında "Gagauz masalları. Masaldan masala" kiyadın prezentaţiyası geçti. Toplumda kullanıldılar hem dä düzenlendilär gagauzların folklor masallar yaratmaları. Ne getirdi sizi yazmaa deyni "Masaldan masala" toplumu? İnanacam da gelmeer, ani bu kiyatçaaz benim elimdä büün. Var ne yakışarsa taa yakın gösteräsin bizim siiredicilerä, Gagauziyanın yaşayannarına hem dä musaafirlerinä bu gözäl, renkli masal kiyatçaazını, angısının avtoru Todur Zanet. Şindi lääzım çeketmää uzaktan. Bu kiyat duudu ölä. Bän hep, ne kadar ömür boyunca hep masal toplêêrım, yazêrım, çıkarêrım. Bir günü Gagauziya kultura upravlenisinin başı Marina Simonovna dedi, yakışarsaydı, Födor İvanıç, tölä bir kiyat hazırlayın bizä, biz bölä düşüneriz. Bän hiç düşünmedän, hep cömertçä, kayıl oldum. Kayıl oldum, kayıl oldum. Ayırdım bän 30 masal, buraya girdi 29. Ayırdım, yolladım canabisinä, dedim, te bölä-bölä. Ama dedi, Marina Simonovna dedi, bän isteerim bu kiyadın temeli olsun Nikolay Baboglunun çıkardıı masallar. 91-dä çıktı bir masallar kiyadı Nikolay Baboglunun. Bunu resimnedi Dmitriy Savastin, bizim büük resimcimiz. Dedi, bän isteerim bunu temel alarak bunu çıkaralım. Hem dä yanına ekleyelim başka kiyatlardan başka masalları. Bän kayıl oldum. Ama topladıydım masalları, canabisi deer bana, ama bu masalları lääzım enidän işlemää da büünkü şkolalara uygun olsun, orfografiya büünkü olsun, kaldıralım içindän, nicä deyecez, insannar folklorda açan yazêrsın, yazêrsın ölä, nicä insan annadı. Deyecez, kalêr, geçer, bakêr. Bunnarı lääzım oldu hepsini doorutmaa enidän. Düşünün, ani bu kiyadı bütünnä enidän bän aktardım, dizdim. Sora, bilersiniz, büük gagauzça-rusça sözlüü yaparkan benimnän bilä işledi Natalya Kivel. Çeşmä küüyündän, gagauz dilindä üüredici. Aradım canabisi, dedim, Natalya Evgenyevna, bölä-bölä, dedim, bir iş var. Ama dedim, yük sizä düşecek, bän ne kadar yapabildim. Aldı insan, yaptı, gözäl hepsini aldık kiyatlardan, buraya koydum bän Baboglunun folklor, 69-da çıktı gagauz folkloru kiyadından. Ama bu kiyat yok nicä dä olmasın Moşkovun kiyadından. Almayacek. Bän Moşkovun kiyadından aldım. Belli ki iki benim kiyadım, Todur Zanetin gagauzluk kiyadı hem dä altı tomlu gagauz masalları. Aldım, koydum, ama bana dedilär bir iş. Resimnär sade Dmitriy Savastin. Bän ilktän istämedim bunu kabletmää. Bendä var çok gözäl resimnär. Biz açan çıkarardık "Kırlangaç" jurnalını uşaklar için, ozaman masallara pek gözäl resimnär yapardık. Pek. Ama bana dedilär, koyma. Da bir taraftan gücendim, ama büün annêêrım, ani dooru yaptık. Zerä bizim büük resimcimizin Dmitriy Savastinin yanında başka resimnerin yanında başka resim koymaa, bu bir yannışlık olaceydı. Çünkü bän tabii ki söleyim, urgulayım, küsmesinnär bana gagauz resimcileri. Ama gagauzluu, gagauz karakterlerini, gagauz insannarı, gagauz adamnarını, karılarını hepsindän, hem dä masalların derinniini hepsindän gözäl becerdi kendi resimlerindä göstermää Dmitriy Savastin. Te bölä bu kiyat duudu. Todur, söleseniz, büünkü günnär neredä var, nasıl bizim insannar, kim o siiredecek bu programayı, taa yakın tanışsınnar bu käämil gagauz masalları "Masaldan masala" kiyadınnan. Polina, siz bilersiniz mi, bän, kiyat çıktı, sordum Marina Semönovaya, dedim, nicä yapacınız? Dedi, biz, dedi, daadacez, dedi, şkollara, uşak başçalarına, bibliotekalarına. Te bän büün Nasreddin Hoca uşak başçasındaydım. Bän girdim, taa girdiynän bu kiyat var. Kiyat etişmiş nasıl. Ama kim geldi prezentaţiyaya, bän onnarın hepsinä imzaladım baaşış olarak. Kim gelmedi, bulaceklar bibliotekalarda. Hatta bir iş, bän koydum burayı 29 masal, ama bendä var taa çok. Da bän aarêêrım Marina Semönovayı. Bizdä bu proekt düşünüldü bölä. Bu kiyat çıktı da bitti. Ama deerim, Marina Semönovna, deerim, var taa masallar, ne yapacez? Dedi, ikinci kiyadı. Onun için biz burada yazdık birinci kiyat. Şindi ikinci kiyadın masallarını da hazırladım, ama bän sizä taa bir iş söleyecäm. Bu kiyat çıktıynan bana aarêêr insannar, deer, a bän isteerim sizinnän buluşmaa, benim malim te bu masalı annadı. Hadi gelin siz dä yazın. Te, malim te bunu annadı, te bunu. Şindi bu arada onnarlan da buluşêrım. Da taa eni masallar ikinci kiyada hazır nasıl, diil mi, toplu. Üçüncü kiyadı bilerim nasıl olacek. Ama orayı taa uzak. Biraz kaçtınız ileri, çünkü bu soruş bendä vardı büünkü soruşlarımın içindä, ama yok bişey. Söleseniz, ne sizin için en önemli masallarda: moral, fantaziya ya da büülü iş? Masallar bu bizim yaşamak aynamız. Bana deyni önemli, bän açan bir masalda bulêrım bir laf, ani bizi açıklêêr. Herbir masal, onun çıkışları var. Herbir masalın şakası var. Herbir masalın, te şindi bän bu masalın içindä, bu ikinci kiyadın içindä, kiyadın içindä olacek taa iki bölüm içindä. Nicä annadım dooru. İki pay deyecez. Diil. Gider masallar, sora bir, deyecez, kurt-kuş dünnäsı. Onnarın masalı bu kurt-kuş altında gidecek. Neçin zerä bizim, te bän bu sabaa erken kalktım, dedim, bir masal okuyayım, keyfimä gelsin deyni. Kısa bir masal okudum, tilki, canavar, ayı hem tavşan düşmüşlär kuyuya. Hepsini gösterer. Kimi, hem dä domuz, yaban domuz. O masalın içindä sän görersin. Ayı, ayı. İnsannar deer, bak, deer, ayı gibi insan. Domuz, domuz. Tavşan, tavşan. Tilki, tilki. Şiret, canavar, canavar. Bana deyni hepsi önemli. Bän neyä bulunêrım? Hem dä bunda bän bu kiyatta da, şindi bu kiyatta da dipnotlar vererim. Kimi laflar unudulmuş, kimi lafları uşaklar bilmeer, kimi eski laflar var. Onnarı hepsini altına koyêrım, ani okuyan annasın, ama kimär kerä ölä bir laf bulêrım, ani deyecez, dün çizi, te bu masalda, başka bir masal, tazı yatmış çizidä. Şindi bizim uşak okuyarsa, annayacek, nedä bu çizidä. Ama o çizidä diil. Açan sürer, olêr brazda. Te o brazdaya da deerlär çizi. Ne soy en önemli fikir siz isteersiniz geçirmää insannara, okuyuculara kendi masallarınızdan? Pek gözäl bir soruş. Saa olun, prям kendindän var. En büük fikir, Siz okuyarsanız bizim masalları, göreceniz, ani gagauzlar bütün dünnedä, bütün dünnenin istoriyasında var hem olaceklar. Bizim, bän söledim bir kerä studiyada, şindi bän hazırlanêrım gitmää, Türkiyedä bir simpozium olacek, Dede Korkutlan ilgili. Burada Tepegözlär var. Tepegözlär varsaydı, Dede Korkutun 1200 yıllarında yazılı kiyadında Tepegözlär var. Bizdä Tepegözlär varsa masalda, demeli ki, Dede Korkut bizdän. Bizdä devlär var. Annêêrsın mı? Bän neçin, bu gösterer, ani bizim gagauzlar göktän düşmedi. Binnärlän yıl. Bu dünnenin ţivilizaţiyası binnärlän yıl varsaydı, binnärlän yıl bizim ţivilizaţiyamız da var. Zerä bizi üüredärdi. A, bu rus masalı, a, bu başka masal. Yok, bu bizim masal. Beki onnar bizdän aldı, bän bilmeerim. Todur, sade bu kiyatta 29 masal. Ama var mı ölä masal, angısı sizin için pek paalı? Varsa da, ne için? Şindi bän söledim, bana deyni hepsi paalı. Tepegözlär, devlär. Ama benim için pek paalı bir masal, Kumdan çatı. Onu hep benim ilktän malim annadardı, sora bakım annadardı. Masal bilmecä. Hem bizim gagauzun kurnazlıını gösterer, fikirini gösterer, neçin şalverliini gösterer. Bän mali açan annadardı o masalı, bän pek annamardım. Ama açan baka annattı o masalı, bakın, padişah geler bir devletin üstünä, bu devletin üstünä bir taa kaavi padişah. Ama ileri yokmuş, ani geler oraya. Oturarmışlar, konuşarmışlar. Te bunu verärseydin, bän vurmayacam. Da öbür padişah yollêêr da deer: bän sizin padişahlıınızı almayacam, helicam siz cuvap verärsiniz te bu üç soruşa. Ama taa ileri ne olêr? Bu padişahlıkta hepsi ihtärları atêrlar kuyulara. Da kalmış gençlär sade. Şindi kumdan çatı o derin bir iş. Şindi gençlerä sän sor, nicä annamaa, te iki beygir var. Nicä annamaa, angısı anası, angısı yavrusu? Sän bilmeersin. Bän dä bilmeerim. Zerä bän büütmedim. Ya da ikinci, sopanın başı neredä, sopanın ayakları neredä? Üçüncü soruş da o da kumdan çatı için. Ama bak, bu geler, birisi atmamış däduyu, atmamışlar, kalmış dädu. Da geler o da däduya söleer, o da dädu deer: siz, deer, beygirlerin önünä koyun ot, alaf. Anası, deer, itirecek, deer, yavrusuna, deer, otu. İncelik mi sana? Peki. İncelik. Bölä. Bu yönümlä benim hem sevdiim masalım var taa bir. Nicä üç kızkardaş oturêrlar da, te prezentaţiyada söledilär o masalı. İşleer, er işleer. Birisi deer, te bu, a, deer, beni padişahın oolu alsa, bän onun bütün askerini cevizä toplayacam, cebinä koyacek. Öbürü naşey taa deer, üçüncüsü, a, bän ona duuduracam, deer, beni alarsa, bän ona duuduracam. Bir çocuklan bir kız, kızın alnısında olacek ay, güneş alli. Güneş, çocuun da ay. Da padişahın oolu da sesleer da bunu alêr. Nu, masalı annatmayacam, ama masal pek gözäl. Pek gözäl. Onun için hepsi masallar bana deyni pek paalı. Zerä bän onnarlan durmamayca işleerim. Şindi bän eni bölüm işleerim, mifologiya. Gagauzların mifologiyası. Bu masallar bana çok yardım eder. Pek çok yardım eder. Zerä bizim mifologiya te Horlayım oldu. Ne yortusu oldu? Şindi Amerikanın ordusu bakêr. Ne yortusu? Bän onu söleyämeerim. Ama gagauzça cadı yortusu. Cadıların yortusu. Pek canım acêr, Todur, ani bulunamadım bu kiyadın prezentaţiyasında. Açtınız telefon, teklif ettiniz, bän bu yanda yoktum. Ama çok saa ol isteerim sölemää, ani bu kiyadı imzaladınız hem dä baaşladınız bana. Sanêrım, ani bän dä tanışacam bu 29 masallan, çünkü çok severim sizin yaradıcılık uurunuzu. Hepsi kiyatlarınız bendä var. Bän herzaman açêrım onnarı. Nicä bulêrım haylak vakıt, enilederim kendi bilgilerimi. Ama şindi söleseniz, neyä sizin bakışınıza görä üürederlär masallar uşakları hem dä büük yaşta insannarı? Şindi bän sizä baaşladım, birisini dä bän baaşlayêrım GRT-nın bibliotekasına, kalanı da okusun. Neredä öbür altı tomnuk sözlük bulunêr. Allah, onun yanına. Da diil sade onnar, hepsi kiyatlar. Hepsi. Nelä üüreder, nelä üüreder? Bän sayêrım, bir masallar üüreder insanı. Bir. Üüreder kötülük yapmamaa. İki. Uşaklara deyni gösterer kötülük. Siz bilersiniz, şindi bak, büünkü interneti açarsaydınız, herbir işä propaganda yapılêr. Kötülüünä dä, bilmäm nesinä dä, kinoyu açêrsın, bir kinoda 20 kişiyi öldürer, keser, bilmäm ne. Büünkü gençlär bunu kableder, olêr, olêr. Ama düşünmeer, ani bu girer burayı. Ama çok fake da var. Fake dä, bän onu söleerim. Bän söleerim, ani ne sokêr uşaa masalda, bölä yok. Masalda da öldürerlär. Ama kimi? Kötülüü. Da masallar üüreder uşaa, ani kötülük yapmaa ayıp, yalan sölemää ayıp, aldatmaa ayıp, alemin terindä yaşamaa ayıp. Büükleri dä üüreder ona, ani aylä olsun, aylenin içindä olsun. İlerinci masalları toplanarmışlar. Bän dä küçüktüm. Lampayı yakardılar da masal annadardılar. Masallar aylenin birliini, söz gelişi, 3 Kasım, Uzbekistanın Samarkand kasabasında geçti, şindi geçer UNESKOnun 43. genel konferenţiyası. 3 Kasım, o canavar ayının 30'unda başladı, Kasımın 13'ündä bitecek. Ama Kasımın 3'ündä Türkiye prezidenti Recep Erdoğan'ın, Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan'ın teklifinä görä kabledildi karar. 15 Aralık, 15 Kırım ayın, 15 dekabr Türkiye, dünnedä bakılacek Dünnä Türk Dilli Aylä Günü. Bütün türk dünnäsini bir erä topladı. Bu bir. Neçin 15, Kırım ayın 15? Yanılmasam, 1891'dä, Ali, osa 93'tä mi, buldular anahtar Orhon yazılarına. Ki bulundu Orhon yazılar, buldu Radlov yazıları, anahtar buldular, söktülär. Bän nereyi söleyim? 15. Ama Moskova ne yazêr? Orhon yazılarını yaratan halk hem gagauzlar, hem o halk. Şindi bakın, neredän geldik, nereyi etiştik. Aylä günü bakılêr. Büüklerä deyni masallar, ayleleri bilä toplamaa, bilä tutmaa. Ama gagauzlara da bu bir pek islää haber, ani şindi açıkladınız. Bütün türk dünnäsına haber. Çünkü biz dä gireriz orayı, elbetki. Sizin bakışınıza görä, Todur, büünkü uşaklar başka türlü mü annêêrlar masalları, yaraştırarak taa ileriki uşaklarlan? Bän sanmêêrım, ani başka türlü annêêrlar. Bän sanêrım, burada bir iş var. Masalı annadan kim, masalı okuyan kim? Şindi uşaklar, afedersiniz, 5 minuttan zeedä erindä oturamêêrlar. Ama saatlarlan oturêr telefonda, internettä. Şindi annadan, masalı annadan, masalı okuyan, herliim o uşaan meraklığını çözärsä, açarsaydı, uşak brakacek interneti, bölä açık aazlan bu sesleyecek, annayacek. Uşakları islää tarafını bütün dünnedä taa zamannarın zamanından büünkü günä dä, gelecää dä kim terbiä eder? Masallar. Masallarda örneklär. Uşaklar diişmedi. Uşaklara lääzım annatmaa. Annatmaa, neçin bölä, te bölä neçin, bu ne, bu harakteri. O görecek, o aldanêr da bir taa kendisi başlêêr eşinmää. Söleseniz, ne duydunuz tutup ilk sizin masallar kiyadınızı elinizä? Polina, öldürersiniz beni soruşlarlan. Bän sizä söleyecäm ölä. Herbir kiyat, herbir kiyat benim uşaam. Bän ilkin aldıynan kiyadı, ölä te suvazlayım. Bän açan aldım, bän tipografiyadan almadım. Bän bekledim etişsin burayı. Var nicä gideyim isteyim tipografiyadan bir örnek, vereceydilär. Bän almadım. Bän bekledim, açan geldi te bu kiyatlar da, bän açan gördüm, nicä insannar alêr kiyadı. Bän dä aldım da tölä te sıcak, sıcak tölä te, cana yakın bir şey. Bu duygular, bu duygular. Sora açan açtık, içindä gördük, ani kalite pek gözäl, masal, baksanıza. Baksanıza. Bakın. Savastin burada. Çok şıralı resimnär. Şıralı. Biz bunu, saa olsun Marina, bizim, neydi, Dimitriu, te sözlüü dä onunnan bilä yaptık. O benimnän şindän sora 15 yıl ne kadar işleer. O kadar kırnak yaptı, ani te görersiniz mi te. Tölä te. Onun için bana deyni pek büük bir sıcaklık, te bölä sarılayım da seveyim. Neçin büüklerä lääzım masallar? İlkin bu dünnedän gitmää, dünnedän gitmää diil ölmää, ama te bu ne olêr dolayımızda, kafa dinnensin. Bän söleyim, te bu sabaa kalktım, uyuyamadım bän, sınaşık 4-tä kalkmaa. Kalktım, nasıl yapayım, yola çıkmaa erken, açtım, okudum bir masal, iki masal. Sän açan masalın içinä girersin, masal dünnesi sana geler, sän unudêrsın o bütün. Nicä sän her açêrsın televizor, orada cenk, burada kesmişlär, burada patlatmışlar, burada bir şey olmuş. Sän hep stres içindäsin. Masal seni bu dünnedän koruyêr. Hem dä dolayında tölä te bir bulut yaradêr. Da neredäsä seni, sän hiç annamadan koruyêr bu strestän. Onun için lääzım masal büüklerä. Todur, küçüklüünüzdä maliniz, ananız ne soy masal sizä annadardı? Hem dä en sevgi masal, angısı kaldı sizin fikirinizdä büünkü günnerä? Polina, mali çok masal annadardı. Mamunun hem bakanın vakıtları pek yoktu. Bän şindi annêêrım, sora annadım, ani onnar iş başındaydılar, lääzımdı kazansınnar. Ama bän çok masal, ama hep bendeyim masal, o zaman hepsimiz trak-trak susacıyım. Ama ani trak-trak susacıyım, o masal, angısını bän aarêêrım, bän bilmärdim. Bän hep gelärdim, mamu, vardı bir masal, tölä te kızçaaz giderdi, paklêêr pınarı, sobayı suvêêr, almaları paklêêr. Bilmeerim, Todi, bilmeerim. Bilmeerim, bilmeerim. Aarêêrım, aarêêrım, aarêêrım. Da açan mamunun unukasının oolu oldu. Unukasının oolu. Da mamu görmärdi sora. Da içerdä o uşaklar küçücük. Hadi gelin, annadayım sizä bir masal. Bän dä oturêrım yanında. Koydum diktofonu. Açan mamu annattı. O masal, ani bän aaramışım. Trak-trak susacıyım. Babogu verer o masalı, ama o verer pek kısa. Pek kısa, nu, nicä adam nicä yaşamış, nicä yazmış. Ama mamu annattı bütün. Nicä o kız gider, nicä onnar daa anasına giderlär, izmet ederlär. Daa anası türlü denemeklär yapêr, sora onnara verer çamadan dolu zenginniklän hepsiciini, gidärkän paklêêr kurttan te bu fidanı, paklêêr pınarı, suvêêrlar, tertipleerlär sobayı da, geeri gelärkän soba onnara kıyırma verer, su verer, pınar. Deerim, mamu, bän o kadar çok aaradım bu masalı. Sän söleydin, bän sorêrım sana. Onun için hem büük, hem sevdiim masal, diil sade benim, ama sanêrım gagauzların beki %90'ı trak-trak susacıyım. Onu da koyduk bu kiyadın içinä. Te orada te, O kadar terbiye edilmäk, o kadar incelik, o kadar, bir dä başka iştän sora bizim te canavar yotlarımız var, canavar ayımız var, ama bizim folklorda, masallarda canavar o kadar yardım eder, o kadar akıllı, o kadar şaşêrsın, ani bölä masallar da bizdä var. Ama tak-tak susacam belli ki. Todur, hem dä programanın sonunda, çünkü birkaç gündän sora gagauzlar bakaceklar bir gözäl yortuyu, bu Kasım gününü, açan anêrız Ayozu Dmitriy Solunskiy, sizin büün var kolayınız bulunmaa burada Komratta, Gagauziyada, kutlayasınız hepsi Dmitriyleri, kim o taşıyêr bu käämil Ayozun adını. Şindi bölä söleyecäm. Bän büük saygı duyêrım kliseyä, büük saygı duyêrım Dmitriylerä. Ama Kasım gagauzlarda Kasım ayın 7-si. Bakêrlar bilä, ama diil dooru, zerä Hederlez 6-sında, yarım yıl sora 7-sindä. Onun için bän hepsini kutlêêrım Kasımnan, gözäl bir günnän. Ayırı Dmitriyleri hepsini kutlêêrım. Dmitriylerä uzun ömür, saalık. Çok saa olun, saa olun sizä. Ani buldunuz vakıt, geldiniz büün, açıkladınız, annattınız kendi yaradıcılık uurunuz için hem dä maasuz gagauz masalları "Masaldan masala" kiyadı için, angısına girer 29 käämil masal. Saa olun sizä. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, "Gagauziya gün-gündän" programası yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu akademik Todur Zanet. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.